Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Dokmoka Range keparlo T Bora pu along nonpu anta sangti machine pensi thap pon bomlang. Aron along karkan along aron kaselam atum abang angbong kachejokdun dokok titi. Dokmoka Range keparlo Samuguri along T Bora pu sangti amohol along nonpu anta sangti machine pensi thap pon bomlang. Department pen sangti kephur atum aphan machine pen phurlongle pu ajok penang adim along an ingkir ponlo. Bonta Dokmoka Range keparlo Samuguri pu T Bora pu along machine pen sangti kethap ington pon pelang. Mate department alam patepeksi phur pon bomlang. Samuguri anat sangti kephur an kapelangdunji aphan Dokmoka pen Jawaharlal Pandit aphan arpu pek ponlo. Bonta Pandit abang kanghu along tong kachejokdunde pine ahem hong thekup ta thekdun longle ason pen chekrongdet. Lasi lason kanghu akam keklem along jongsi kelang charidun aphan apor chipi thekthe pute sai kepeklemji aphan pisi ale doponlang pu penang an atum chethanpon. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Angtong Ingti Kathar aphan Upper Dikrong Kolomsing Rongphar arong arat atum ning kangsam pen chophapon. Niphai 13 Aru achiklo lakha 17 Dhansiri constituency keparlo Upper Dikrong 10 Mile NH 37 atovarpi adung kedo Kolomsing Rongphar arat atum All Party Hills Leader Conference, APHLC athuripi lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan kaike Karbi khei akesung along arjapdunthip lapen inut kethekser youth leader kaike social media platform along ketheklong pen ajok aning kangsam pen rong isi chingrumsi chophaponlo. Labangso kachopha ateng pen Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum pen chetongdamsi bidi sore chethanponlo. Labangso along kechengsi Angtong Ingti Kolomsing Rongphar arong arat atum theklok pen man kedo poho pen archoponsi dengponlo. Adunthu chingki chethanji aphan Saka Terang pen mei ingniponsi aluhi aphan pachiniponlo. Labangso kedengpon abirta along pen Dhansiri constituency APHLC meiphu MS Tokbi, Women Wings President Secretary atum tame chetongdun. Adunthu Borjan constituency APHLC PS along klembang Maloti Rongpipi, social worker Bijoy Rongpi lapen rong asar lapen penang an rong arat atum kedengpon amei along chetongdun. Labangso kedengpon along chepatirpipon Bijoy Rongpi, Bina Beypi, Saka Terang lapen nimarli atumsi dengponlo. Labangso ning kangsam pen kedengpon amei Angtong Ingti Kathar ahin pen penang an Karbi atum kesung keboi lapen Sixth Schedule aron aphuthak chethan chepariponlo. Mei along penang an ningduk alamthe mate methang adim along tame non tribal atum nanghaibomlo. Aning hang along dokan tame bilong. Sai khiti tame klem aning hang aling tame klemlong ajok aphi ong aphai nangbat ong. Lapen komatlo kechokche pusi ningjepo. Penang bidi sore chethan chimum pen an esan chorapetsi mesen pen kedengpon amei pachunponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Laso aningkan aphi kevang atum anke jok akeche kebe atum ta dak ke license en longlelo, hithi kulat do longlelo pusi aron do. Amat council along kangni atum abangke lahai aron abang purpedet. Sixth Schedule ke thesere lo ne, pine chinine. Thang achinine amat aron humri det amat, non pilo ke mane Karbi Anglong arlo ke. Atumi kevang abang ta dak, konane Diphu wine shop along, pine thela pen pu nang-okokpo, pine chana muri nanghijuk soisoipo pu jor reta, pu abang avedet. Komatne abongli ta ha nane hithi along pu tarang dim jampo, harsu nangkelok pu nangbuihup, jor vareta pu abang avedet. Dak ke ahemphu ave ateng ho. Bang jok le nanglut chok ta pu abang ta avelo. Bang jok le dak vang pen gari motor le nangvek varet ta pu abang avelo. Longri longpat ahemphu ave. Lasonsi nangmandet. Non Karbi Anglong ke. Lasi ante lahai hui ke komatlo ante kahumri pu ke ante. Komatlo klem pu ke ante. Lake non ilitum helo. Ilitum le Karbi Anglong arlo jakong kevanglo pulo tangte ilitum ke alo che-otdongsi nang komantusi kevang ma? Konat pensi kevang ma? Labang ke itum ke humri nangpo. La atumi pini kevang atum an aphan ke dak ke hithi kulat pen kechenglok dak keng-op keroi tang pine lake do-an avarsai ta dak ke thanpet nangpo. Lapen dak pirthe along ke avarsai le kavelo pulo tangte bang kevang ta kangton long parke. Mate komatne matha abang do ma ho? Oh, pen chepasung nam krungni pu matha abang do ma? Mathathe ke dei. Lasi hala avarsai le ingthanpet lote ha Bihar asor ta dak kobarli Karbi Anglong dam pen chepasung nam si nang ho pu ke mathathelo ke dei. Oh, mathathelo. Non kevang varet ke tangka pen sakuri bore avarsai chonam long. Longle phelang ta nam long. Nok ma ati kiji, sok ma ati kiji, gehu ma ati kiji ta long. Hithi kulat ta bime. Non abang ke Karbi atum aphan aphu ta thenglong pu ma non abang ke. Oh, non abang, bang thumuchet li pung ke. Non ephung thenglong mati. Vangbompo vanglang non. Oh. Non na chethanpo. Oh. Hadak ke aphu thenglong po, vangbompo lake. Oh. Lasi lahai kapangton nangji ke lake ilitum pen akaprek ke jok ta avelo. Si ding thulo bolo ho. Ding ong te hala, ane chukang krang krang pare. Sir, pini nangliphan ladak Kolomsing Rongphar arong nangliphan nangchopha pon pu nangli dak nangchetong pen kaning arong sir. Oh, ning arongpiklo. Pini ajai mek abang jasemet abang ke det longri arlo alam akesung alam chethan varet nang pu aphan abang an abang ke kalilo pini abang ke. Pini abang ke chingki nang chethan nang lapen chepachini nang pu laso ajai mek asonsi pini ke dengponlo. Athema dak ta vang ta vang longle pin nang. Lapen election campaign dovoi ahut seta chingki long nangji pu abirta ta do ke dolo tema seta apor abang ke chipi un-edetlo. La angkang thedung apotsi neliphan nasi nangketang ma daksi jasemet neli abang ke apor abang chipilo. Lasi kaprek kaprek adim abang ke apor chipi un-edetlo. Lasi non judet aphi seta keklem kedam kengtongkoklo pu kalidet lang ke dei. Keklem nangji si ke-ong lang apotsi pini non campaign tangdet aphi seta pini dak non la nithom nisi aphi seta me dak vanglo, pini chingki longlo. Pen ning thelo, neli det le ning arong kalilo, nelitum jirpo jirpi atum det le ning arong kalilo dak arong rongbe rongthak lapen rat atum seta me ning aronglo pusi ning theponlo. Si neli jasemet abang ke non la kapachetang un-e adim an abang ke non apor la non counting la tangte sek abang ke. Tangte sek abang ke la jasemet non amat ke code of conduct ta jujedet lang, dovoi lang, lasi mai meeting thepo thepo ke non ke busy aron ke ave lang. Lasi laso sek ahut abang ke non son pu chingki chethan chepachini ning cheparong lapuson chingtung chari pen laso chingkiji ajai mek an abang ke kapatang aphan abang ke bor-i ponpo, lasi lapulo det longri khei aphan keklem pulo tangte lake hem sangkok apor abang ke lake do ke do-ilo. Lasi tame dak kevang pen abang ke lahai ke la keleng tame et neli aphrang lapulo. Hala nelitum keng pen dambom ahut sitame anisi kilometer ingkoi abat, kilometer thomkep, thomkep ra pho la-an kedam ke lake lakhui. Seta hadak adin lerok pen abang ke laso lerok pen lele aphrang ta lo isi ning ke-oi abang ke medet. Ning ke-oi kelak abang medet. Lasi me ma pulo tangte jasemet rat kanghon longlo. Rat pen kanghon kelonglo pulo tangte dak amatsi kelak keleng daksi methai. Ining arlo aduk do-an methai dak amatsi. Sonsi non arnivang sita jong hele klemdam voiphit sitame rat pen chingki chethan longlo, chinghon longlo pulo tangte lahai keduk kelak kesung an abang ke lahai abang ke methai titi. Lasi pini lethot sitame dak Kolomsing Rongphar arong lo. Donsuri ahamosti arlo dak vang pen chingki chethan long sa ejoi vet le junlong lapen sitame ning arongpiklo lapen neli ning thelo mo non phi sitame dak vangthu longbom lang pusi neli ning thelo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.